สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาไปทางสหรัฐอเมริกาซะหน่อยนะครับเราไปดูที่ soundcraft.com สาเหตุที่ผมพาพี่น้องมาดู soundcraft นะครับ soundcraft ตัวนี้เพราะว่าเป็นคอนโซลมิกเซอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ผมรู้จักมาน่าจะเป็นมิกเซอร์ตัวแรกๆนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเราก็ไม่รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับมิกเซอร์นักไม่รู้ว่ามันมียี่ห้ออะไรบ้างนะครับนอกจากYamahaแล้วนะครับสิ่งที่เรารู้นะครับจากนักเล่นเครื่องเสียงรุ่นพี่ๆก็คือเขาบอกว่า Soundcraft นี่ดีที่สุดเราก็อยากจะได้ Soundcraft นะครับเมื่อเล่นสมัยแรกๆเราก็หา Soundcraft กันมาใช้แต่นั่นก็น่าจะเป็นมือสองนะเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยแพงน่าดูนะครับแพงน่าดูเรามาทำความรู้จักกับ Soundcraft ตัวนี้ซะหน่อยนะครับเขากำเนิดขึ้นนะครับเมื่อปี1973นะครับเกิดหลังผมประมาณ6ปีนะครับเกิดหลังผมประมาณ6ปีนี่มันก็50กว่าปีที่แล้วนะครับที่ผมมาดูก็เป็นSoundcraft อเมริกันนะครับน่าจะเป็นของสัญชาติอเมริกันนะครับSoundcraft ตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงน่าจะเป็นอันดับต้นของโลกเลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่เขาส่วนมากก็เขาก็เน้นในด้านปรับแต่งเสียงนะครับเป็นคอนโซลนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นผู้นำในด้านอุตสาหกรรมคอนโซลทั้งดิจิตอลและก็อนาล็อกนะครับอนาล็อกไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีโรงละครหรือว่าการนันทนาการนะครับตามโรงแรมต่างๆมีเยอะแยะนะครับที่เขาเผยแพร่ในเว็บไซต์ของเขานะครับเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่ผมเข้ามาดูเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่มาดูSoundcraftอย่างเดียวนะครับก็คืออยากจะแนะนำให้ท่านพี่น้องของเรานะครับที่ซื้อไปใช้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลหรืออนาล็อกนะครับเขาก็จะมีวิดีโอนะครับมีวิดีโอสอนนะครับมีวิดีโอแนะนำวิธีการใช้ต่างๆนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับในเว็บไซต์นี้เขาจะมีห้องศึกษาเรียนรู้นะครับโดยอย่างวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอการประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าคอนโซลนะครับตัวใหม่ของเขานะครับโดยก็ที่น่าสนใจก็คือเจ้า Signature นะครับ22 MTK นะครับเขามีการผสมผสานนะครับเป็นประสิทธิภาพเสียงที่ตั้งแต่เขาผลิตมาตั้งแต่เก่าแก่นะครับมาจนถึงการใช้อินเทอร์เฟซร่วมกับ USB ในปัจจุบันนะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับไอ้ Soundcraft นี่เขาเป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมผู้เล่นเครื่องเสียงที่อยากจะมีประสิทธิภาพเสียงที่ชัดแจ๋วแล้วก็คุณภาพสูงนะครับที่ผมเห็นนะครับในวิดีโอของคุณซงนะครับคุณซงอเมเจอร์ท่านก็ใช้ Soundcraft นะครับในการทดสอบเสียงนะครับผมว่าตัวนี้คนเก่าแก่ก็จะนิยมกันนะครับแต่ในยุคสมัยใหม่นี้มันมีหลายยี่ห้อมากๆนะครับโดยเฉพาะออกมาจากทางยุโรปทางอิตาลีทางอังกฤษนะครับแต่ว่ายังไงเสียตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งในใจของพวกเราสังเกตดูนะครับสังเกตเห็นจากในงานเดโมต่างๆนะครับนอกจากจะปัจจุบันนี้ที่คนจะนิยม Midas นะครับ MR 32อย่างเงี้ย32 Lite อย่างเงี้ยก็ยังมีเจ้าตัวนี้นะครับ Soundcraft อนาล็อกเนี่ยยังสู้ได้เสมอนะครับยังสู้ได้เสมอโดยที่ไม่อายนะครับเดี๋ยวมาฟังนะครับมาดู React นะครับมาดู React มาฟังเสียงคร่าวๆจากเขาหน่อยหนึ่งนะครับผม algorithms, even springs, gated reverb, stuff like that.
we have delays and modulations like rich studio choruses and modern choruses. We also have combined effects as well, where on one algorithm you have both reverb and delay, reverb and chorus, things that are tailored to get the best sound in situations like folk music, singer-songwriter stuff, and similar. And finally, all the Signature Series consoles, both the multi-tracks and the standard Signature Series, have USB interfaces. So on the standard Signature Series, there's a 2-in, 2-out USB interface. And it also comes back in on a channel, so that allows you to have EQ and a fader for your USB return from your DAW or from your computer. And it sends, on the standard series, it sends the mix left right, or this switch here switches it between aux 1, 2. So you could do a separate recording mix as well as your main mix in your room. And then with the Signature multi-tracks, we also added a complete multi-track USB interface on the model. So the Signature 12 has a 14-in, 12-out USB interface. 14-in is so you have the 12 input channels plus the mix left right, and then the 12 out so you play back onto individual input channels. And on the 22, a Signature 22 multi-track, it's 24 input, 22 output. Again, 22 inputs, you record all your incoming signals plus the mix left right, and then 22 out, meaning you can play back into any input channel onto the console. So there's a lot of ways you can use the Signature multi-tracks. In a studio environment, you could use it to record as your front end. You know, you have your Ghost mic pre, you can get all those tracks directly into your DAW. Then you can return them back in and mix them using the Sapphire EQ and the Signature's analog summing bus. You can also use it in live settings as well. There's a lot of different ways you can do this. You can, of course, multi-track record the entire set, so you can mix it again later to do like a demo. It's also great for live performances where you have to mix pre-recorded material or click tracks with live performance. So on channels 5 and 6, for instance, we can have play a mono track from some electronic music or something that we've done in a DAW previously and have it mixed on the surface. Or if you want the click track to come in and feed, let's say, the drummer's headphone bus, you could bring it in a stereo input, whack it up on the aux buses, but keep it down in the main mix so the audience doesn't hear it. You could even mix processing from your DAW with the Signature Series' own channel strip. So all the inputs send to the USB all the time, and the return switch on the multi-track switches it from listening to the mic pre to the USB return. But since it's always sending to the USB, you'll still get your input. So this allows you to do things like VST plugins. If you have your channel coming in, switch the USB return, configure your DAW, load your plugin, you'll have the mic pre into your plugin, then down into the EQ. As far as latency, depends on your computer's performance. We have low latency ASIO drivers, which should be at about like 4 milliseconds at optimal buffer settings to your material. So that's the Signature Series, guys. This is our take on 21st century analog, which hopefully proves that analog is still very much alive. Catch you next time. ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งคือเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับดิจิทัลที่กำลังโด่งดังในท้องตลาดปัจจุบันนี้นะครับก็คือเจ้าUI Series นะครับ UI Series ก็จะมีตั้งแต่12 Channel 16 Channel แล้วก็22R นะครับ UI 22R ตัวนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวน่าใช้แล้วก็น่าใช้เพราะว่าเขามีออปชันเยอะนะครับออปชันเยอะมากที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับโดยเฉพาะเอฟเฟกต์ลิซิคอนนะครับที่ผมนี่ชอบนะครับชอบใฝ่ฝันอยากจะได้นะครับก็ราคาก็ยังไม่เกินนะครับยังไม่เกิน30,000นะครับยกเว้นตัว24ก็ประมาณ 39,000 นะครับราคายังไม่หนีไปไกลนะครับแล้วก็ในเว็บไซต์เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะครับคู่มือการใช้แล้วก็เฟิร์มแวร์แล้วก็วิธีการใช้นะครับนอกจากเฟิร์มแวร์แล้วก็จะเป็นวิธีการใช้เขาจะสอนอย่างละเอียดเลยหลายตอนนะครับอันนี้ผมก็เอาแค่บางตัวอย่างมาให้ดูนะครับ
Hi, my name is Scott Wood. I'm here at the NAMM Show 2019 with Harman, the Soundcraft presentation, the UI24R. We have a brand new firmware coming out. It's actually available the first day of NAMM, so it's available to download from the Soundcraft website. Some of the major features that this brings you is a new feature called cascading. You can connect one Ethernet cable between the first unit and the second unit, and that gives you a 32-channel bidirectional bus going 24/7 between the two units. That allows you to take anything you have on the second unit and bus it over to the first unit, or to the first unit back to the second unit in less than 1 millisecond. The next major feature of this new release is called the info page. In the last release, we introduced Big Desktop. Big Desktop gives you the gain, where you can set up your gain staging between your mic pre's and your input channels. Once you have your gain staging set up, I can click on any channel and adjust the compressor, the gate, and the EQ very easily stepping through channels. Once you have the input set up, I can adjust the outputs of all the channels. Every channel has its aux sends and its effects sends, including changing things in the effects processors. Once you have the inputs and the outputs set up, which we've had in the last release, new to this release is the new info page. Info page is designed to be really fast in real-time operation of your mix. For example, oftentimes with user interfaces, people have to remember where the cancel button is, where the go-to button is, where the back button is, on all these different dialogues. The big advantage of the info page is it allows me to quickly navigate through anything. I can double tap on this EQ, and it brings up this EQ to quickly adjust. If I double tap off of the control, it brings me back. The advantage is I can do that with anything. I can do this on aux sends, double tap off of control, it brings me right back. My preamps, double tap off of control, it brings me right back. So everything has the same navigation, everything can be done quickly, and everything can be done just with 2 clicks, which is great to use when you're doing a live show. But then there's other times when you're not going to be there. There's another event on Tuesday, it's just an acoustic piano, a acoustic guitar, and maybe a couple of wireless mics. I have a view group here just for Tuesday, which I have the piano, acoustic guitar, a couple of wireless mics, a little bit of reverb, and a master fader. But it's not only that, the lighting person is not going to be there on Tuesday night. I'm going to set up a UDP system here where I send a message to the lighting controller to change the lights to red, to change the lights to white during the break, to change the lights to a different setting while the band is playing. And then at the end of the night, almost most important, I want to have them turned off so that they don't come back 3 days later and all the lights were left on for 3 days. So this is just 3 new features in the Soundcraft UI24R 3.0 firmware update. It's available free on the Soundcraft UI24 webpage. You can download. There's also an updated manual. That manual is of course free to download on the webpage, and it's available now from soundcraft.com. สาเหตุที่ขึ้นหน้าขึ้นตา Soundcraft เนี่ยก็คือของปลอมมันน้อยนะครับของปลอมมันน้อยแต่ก็ยังมีเป็นบางรุ่นนะครับของปลอมมันน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราหยิบ Yamaha มาใช้เนี่ยมันก็มองออกยากนะครับเพราะว่าของปลอมมันเยอะมากนะครับสำหรับผมก็หาอะไรดีๆมาฝากท่านพี่น้องนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ